Степан Алексеевы 93 сыллаахха Покровскай булуу Мачаарыга туохха кыттыбытым Пятиборье этэ. Онно, онно Степан Алексеев бастаабыта. Бастаан баран абсолютный буолбута мастардыытыгар. Онно былааны киирэн хайаабыта. Ити тугу бастаан баран аҕа үтүү үкүлээбит, аҕа таҕыстаах үкүлээбитэ. Көргөн хайшыбайта. Онтон абсолютный кыайбыта. Эмиэ кыайан баран эмиэ үкүлээбитэ. Онтон былаана хапсаайга Юрий Андреев кыайбыта. Аама хата наһаа ошолорго эдэр булаан ааммата утуртаатыгар бикки туохтарын нөрүйдэрин сүгэн бараннар стадиону наманы баран иһэллэр живая көрөргө. Аны хадара хадара мас тардыынан онно умайбытым көрөн баран Степан хадара шөй байта. Үс буолбутум Степан бастыыр Григорий иккис мин үһүс буолабын. Аны ол сепаратор кыйбытым. Шөй байта Онтон хайаатым ол хайыныа была кыһыныгар дьэ я ол сайыныгар ону билсэммин олорго убайдарга билсэммин да хайдах дьарыктанаат хайдах гынаҕыт наһаа миэхэ уруйан берин эрэ диэтим мин мастардыахпын баарым диэтим Степаннаах Гриша иккиэннэригэр оттон маннык маннык улана пирамидан оҕор диэтилэр. Пирамида киэһэ дьарыкка, короче, жестко туу объему биэрэр, хайдах балаата диим, аны уруйан биэрдилэр. Маныкынан, маныкынан, маныкынан. Маныкынан, короче, биир дьарыкка 30 тоннаны таһаарытаахын диэн биир дьарыкка. Батааҕа суоттуур дьэ булаан дии, аны улаана хайаатын хөп аһаа дьон булла. Оттон дьарык. Оттон оттон туохха көрүстүбүт кыһын? Игорь Предков көрүстүбүт. Аха. Онно дьэ хайа хайдахыны хайда баран иһээн диэн бул. Э пока кыра-кыра ух диир Эйил шив булуон диэн булла. Оттон шиваты кэсэтэн сэтэн то хадара вайдарым курдук. Это кендерин убайдык Шиваты миха мастардыгытар хаамай хаамай тирэх буолбуттара. Алексеев Степан Степанович диэн аҕаҕа биир чаҕылхай киһи кэлэн барбыта. Бастакы Биссиим диэн Чурапчыга МПМК бирииһигэр мас тардыытыгар республиканскай турнир буолбутугар онно бараммын мас тардыытын көрө сылдьыбытым. Ол иннинэ мас тардыһа илик этим. Чэ 94 сыллаҕына да? 94 акка Аны тиийэммин көрөммүн үрдээн астыммытым онно Степан Алексеев уонна Григорий Барашков буоланнар дьаа чаҕылхайдык кыттаннар кыайталаабыттара. Уонна туох диэн дьону-сэргэни көрөн, билсэн, мас тардыытыгар ол почти Степаны батыһан киирбит мас тардыытыгар. Ол эмиэ тардыспат этим. Степан туттан-хаптан киирэн таххан, күлэн-үөрэн, аҥаран-иҥэрэн чаҕылыҥнаан киһиттэн биир харыс үрдүк киһи этэ сана. Туох диэн, дьону бэйэтигэр тардар үрдүк хайдах эрэ атын баайы тыллаах-өстөөх уонна дьону батыһыннарар дьоҕурдаах этэ. Ол иһин кинини элбэх ыччат батыһар этэ, кини кини таһыгар элбэх дьон-сэргэ түмсээччи, кэпсээнэ өйдөөх, киэҥ далааһыннаах буолар. Уонна күлэн-үөрэн хаан да кини дьону кытта иирсэ иҥнии диэн олох көрбөтөҕүм. Уонна бэйэтигэр оттон дьону Өйдөөх психолог эбит этэ, санаан хайдах киһини кытта хайдах кэпсэтэн кинини үөрдэн-көтүтэн, дьону үксүн үөрдэн-көтүтэн сылдьыбыта. Туох диэн, душа компания диэн баар буолааччы, душа компания кини буолааччы, ханнык баарар таһымҥа, тойон буоллун, хотун буоллун, кочегар да буоллун барытын, грузчик да буолла барытын тэҥҥэ тутар этэ. Уонна кэнники Үлэ хаамыытыгар миигин миигин ыҥыран ылан үлэҕэ ыҥыран ылан бэйэтигэр үлэлэтэ сылдьыбыта. Туох диэн помощник генеральный директор диэн дуоһунас аспыта онно миигин ылбыта. Аны түөрт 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 аҥар сыл бииргэ үлэлээппит. Эти бааһынай рыногар крестьянскай рынокка онно эмиэ коллектив үйдэ сүдү туппута. Үйдэ таарылахта үлэлээбиппит. Нуучча диэн араарбат этэ барытын бииргэ тутар этэ. Уонна туох этэ кини омуктары кытта өйдөөх Тэҥник сылдьар этэ. Олох үтүрүйтэрбэт даҕаны, хабарыйтарбат даҕаны өссө баһыйталыыр буоллаҕа дии. Оннук чаҕылхай киһи кэлэн барда. Ол иһин кини аатынан тоҕус томтор күрэхтэһиитэ баар. Уонна кини бильярднай кулууп бильярднай спорду даҕаны сэҥээрбитэ. Онно эмиэ федерацияҕа киирэн үлэлээбитэ. Мас тардыытын федерациятыгар эмиэ таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Ордук кылгастык аҕыннахха дьэнник. Ыстапаан эрчийбит уолаттара оччотооҕуга ким Николай Попов, Петр Колодезников, Григорий Барашков, ким Павел Савин, Чурапчы хамаандата сүрдээх үчүгэй буолан биллэн турар ити Чурапчыга бастакы улахан түһүлгэлэр ыытыллалларыгар төһүү кылааты киллэрбитэ. 2004 сыллаахха Бастакы аан дойдуттан аһаҕас эпииргэ таххарга Ыстапаан баар буолан таххыбыппыт. Ханна даҕаны үп-хайаҕас үөрэнээри табаарыс Ыстапааҥҥа үүрэн, оччотоо Дежнева уулусса баар этэ. Табаарыһым Москва дьэ Петр Михайлович Молодыров, оччо ШВСМ директора, киниэхэ эрийэ охсон, визаны тугу бүтүнүтүн оҥоро охсон, хаччынан туохтаан Братислава тиийэн аан бастаан дьэ аһаҕас эпиири тэрийэн ыыппыппыт. Итинниги холураахтахха, Ол миэхэ эрэ сыһыаннаах ба. Атын киниэхэ киирбит дьоннор оннук туохтаатахха Степан оҥорбута туох да харбаһаам диэххэ. Оччотооҕу кэмҥэ били дьон толкуйдаабатар, ким эрэ үтүө санаалаах, ким эрэ инники диэки туох эрэ идея баарыгар көмөлөспүтэ, өйдөөбүтэ, кэпсэппитэ, ипсэппитэ. Киһи ыксаатаҕына, киниэхэ тиийдэҕинэ санаатын этэн, туохтаан эн санааҕын үчүгэй баатык истэн, эмиэ чэпчээн, холобура салгыы үлэлииргэ киһи энергия ылан барар этэ. Быйылгы тоҕус томтор кыайыы күрэхтэһиитэ уопсайыттан үбүлүөйнэй буолар. Ол курдук онуһун ыытыллыаҕа. Уонна оттон быйыл Чурапчы улууһун төрүттэммитэ 95 сыла, Улуу Кыайыы 80 сыла. Онон холобура уопсай тэрээһин ыһыах программата киллэрэммит күнэ-дьыла оттон ыһыах күн. Онон уопсай балаһыанньатын уже быһаарыллан Саха Республикатын Федерациятын кытта Оттон согласование баран бүгүн күҥҥэ былааҥҥа турар күрэхтэһии. Ото Степан Степанович Алексеев биһиги биир убаастыыр эмиэ бу саха чурапчылар мына саха норуота бу саха саха многоборьетыгар элбэх киһи билэр киһитэ оттон мин бэйэм оттон алтыспытым диэн кини кытта кыратык дьарыктанан онно алтыһыы бүтүн туман улахан күрэхтэспиппит суох буоллаҕына билэр түн биир дойдулааҕым буолар. таки кининэн Чурапчы дьоно-сэргэтэ киэн туттабыт, уонна оттон холобур оҥостобут. Бүгүн күҥҥэ холобур тоҕус томтор оонньуута киниэхэ ананар. Билигин бу биниэм ааспытыгын санаан көрдөххө, Степан Степанович бу биһиэхэ андас чугас табаартар буолбакка, саха ыччатыгар, оччотооҕу саха ыччатыгар Вообще бу бэйэтин көлүөнэтигэр биир биллэр көстөр киһи быһыытынан элбэх үчүгэйи аҕалбыт киһи диэн ааттыыбын мин. Улахан элбэх үтүөнү оҥорбут киһи. Ыччаты чөл олоххо тардыыга, спорка кэлиилэригэр, саха саха билигин тэрийбит ол бу фитнес клубтаргын саҕаланыытын барытын мин санаабар самаанна урут оҥорбуттара. Бэйэлэрэ постоянно спортзалга сылдьан хачайданан туох буолар наглядно дьоҥҥо доруобай да үчүгэй сылдьар үчүгэйин көрдөрө сылдьыбыт дьоннор. Табаарыһына Иван Семафоровичтыын Игнатьевтыын олох иккиэн биир киһи курдук бэйэ-бэйэлэрин толорсоннор күлэн-үөрэн ханнык да компания кэллэхтэринэ ханнык да сиргэ кэллэхтэринэ анаан кинилэр били внимание ортотугар кинилэр туланаар дьон түмсэн оннук сылдьыбыттара. Оннук. Онон киһи Ыстапаанын сылдьыбытын онно урут эдэр сылдьан бииргэ элбэхтэ алтыспытыттан улаханнык били ханаан көрдөххүнэ улахан дуоһуйан астынаҕын. Биһиэхэ да элбэҕи биэрдэҕэ дии. Бу вообще киһи быһыытынан саха киһи быһыытынан хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕын Уонна хоһоонньута диибин диэн ити ити өттүгэр дьэ Эмиэ олох интэриэһинэй киһи этэ. Кини Высоцкай фаната. Владимир Высоцкай хоһооннорун олох почти үксүн нойсуз билэр этэ олох. Дьэ уһун арааһына көрсүһүүлэргэ биһиги олорор кэмнэрбитигэр ону дьааман суолталыыр этэ. Ону таһынан аттаатын улахан поэттарга Есенин да буоллун, атын да улахан поэттар буоллун эмиэ хоһооннорун сүрдээх ааҕар этэ. Онтон да буолуо биһи онно хайдах ол кэмҥэ бары даҕаны хадьык хоһоон үөрэтэрин курдук буолбут. Онно ааҕар буолбут билиҥҥээҥи да ааҕабыт хоһоон. Онно ити мен Степан Валерьянович диһандыбын, кини кэлэн соһутар этэ үчүгэй баайдык. Боростуой тылынан өһүнэн кэпсэтэ олордоххуна хоһоон эттэҕинэ киһи сразу сэргэхсийэр буоллаа дии. Бэйэтэ бэйэлэрэ спортсмен буоллар, тустууга да фанаттар этэ буоллаа дии. Бастаан тустуу күрэхтэһиитин кэлиэ сылдьан көрөллөр этэ. Арааһына улахан били Россия таһымнаах улахан Кавказ тустууктарын кытта доҕордоһоллор этэ, улахан тренердэр кытта билсэллэр этэ. Манна кэллэхтэрэ бастаан кинилэри приемнууллар этэ. Уонна антах ол ити Красноярскайынан, Москванан, атын да омук да иһирдэринэн баран тустууну көрөллөр, ыалдьаллар этэ буолла дии. Ол онно эмиэ постоянно кинилэр эмиэ центр внимания сылдьаллар этэ. Все-таки бу сахаларга дьон бар диэн киһи киһилээхпин дэттэрэ дьонноро этэ буолла дии. Степан Степанович онно биир тон самай туохпут, лидербит. Быйыл Тирэх диэн арыыга ол биһи бастаан барыахпыттан хаастаабыппыт 20 сыл буолла. Ону быйыл хаас ити бииргэ кини ол тирэҕэр бултуур уолаттар кытта көрсөн ону анаан ааспыппыт. Ол именно тирэххэ тиийэммит. Онно уолаттар мемориальнай доска айаабыттар этэ. Манна биһи табаарыспыт Степан бултаабыт сирэ диэн. Кини аспыт сирэ диэн. Онно кини котелога агена айанан турар диэн. Ол оччолорго 20 сыл анараа өттүгэр биһи били маннык тирэх мас туохха тииттэр карда хаайбыппыт диэн барыта тииккэ була маннык киирэр дылы оннук турар. Били мал салгыр гына туоҕун чиэс мас хайдахпыт. Ону эмиэ быһыдьан Степан урут бултаабыт кэмнэрбитин эдэр сааспыт аһынаабыт быйыл 20 сыл ааспыт уже. Чурапчы чулуу ыччата Степан Степанович Алексеев сырдык кэриэһи ыытыллар тоҕус томтор оонньуулара быйыл онус төгүлүн ыытыллыахтаах. Юбилейный турнир буолан биллэн турар тэрээһинэ үрдээх бирииһин улаатар диэн этиллибитэ. Онон дьэ киирсии олус тыҥааһыннаах буолары булуйан күүтэбит. Бу иннинэ бастакы күрэхтэһиини Любомир Николаев кыайан турар Үөһээ Бүлүүттэн Онтон салгыы бу күрэхтии кыайыылаахтарынан буолбуттара Иван Белолюбскай, Рустам Ксенофонтов Сунтаар, Егор Филиппов Хаҥалас, Дмитрий Попов Уус Алдан уонна ити быыһыгар Любомир Николаев иккиһин кыайан турар, хасылаан чопчу эппэппин. Онтон салгыы кыайыылааҕынан буолбута Павел Друзьянов, Онтон кыайыылааҕынан буолбута Владимир Федоров уонна бүтэһик тохсус күрэхтии кыайыылааҕынан иккис төгүлүн кыайан Павел Друзьянов кыайан турар. Онон ити күрэхтиини тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх кыайыылаахтарынан Любомир Николаев, Үөһэ Бүлүү уонна Павел Друзьянов Чурапчы буолаллар. Ыстапаан бэйэтэ атын киһи, олоҕокко олох оттон туспа көрүүлээх киһи буолла дии. Итинник киэҥ көҕүстээх киһи. Киэҥ көҕүстээҕин дьэ бу олох олорон иһэн биирдэ билэбит. Ханна инник киһи баарын диэн курдук. Элбэх баай киһи Ыстапааҥҥа сөбүлэтэр, хайыыр, ону хас биирдии киһини биир да киһини маннык аккаастаабат барыларыгар внимание уурар. Доҕотторугар особенно үчүгэй сыһыаннаах этэ. Уонна это мэлдьи олоҕор маннык бастакы нүөмэр диэн маннык туох доҕотторум диэн кини. Ол иһин ити олор семья миигин диэн уурбакка эрэ бастакы нүөмэрэ доҕотторум диэн этэ. Былаана. Ону интэриэһинэй олор бэйэтэ инник иитиилээх этэ. Онтон мин элбэхтик алтыспыт буоламмын бииргэ бииргэ үөрэммит уолаттарым Сүөдү билэбин одноклассниктарын, Хабаровскайга бииргэ үөрэммит уолаттара, армия бииргэ сылдьыбыт уолаттара, холобура, Сапа, Аракска бииргэ үөрэммит доҕотторо, холобура, хаһан да умнубат, бэйэтэ олох хас биирдиилэрэ бириэмэ булан мас тардыспыт уолаттарыгар, холобура, барытыгар олох любой киһиэхэ көмөлөһөр уонна бэйэтин тугу кыайарынан барыта көмөлөһө олорбут киһи. Ыстапаан атын дьонтон уратыта диэн бэйэтэ ол физически кини күүстээҕэ, кини бэйэтин оннук бэлэмнээбитэ диэн буолар. Кини бары маннык эргиччи талааннаах этэ Степан. Ол иһин холобура кини бу кини курдук хоһоон ааҕар, кинигэ ааҕар, бу специально хоһоону үөрэтэр, Высоцкай Москва тиийэбит, эбэкки ылабыт уонна Высоцкай кладбище уҥуоҕар тиэмит эбэкки уурабыт эттэ. Оннук иһин туохтааҕа этибит олох. Ыҥырык Высоцкай төрөөбүт күнүн, Высоцкай холобура ити мероприятиелары миин олох көтүппэт этэ. Кини хаамы чугас тугу маннык сөбүлүүр поэта диэххэ. Оны ити Высоцкай хоһооннорун, Пушкин хоһооннорун маннык күчүгэй кинигэлэрдээх буолааччы. Кып-кыра кинигэ. Ону хөмүлүөккэ олорон ол күнүгэ хараҕын химэ-химэ дьэ хоһооннорун үөрэтэллэр. Ону бэйэтэ оннук бэйэтэ олох атын туохтан маннык холобура мин бу үйэҕэ иһин дьону көрүстүм гынан кини курдук хоһоон этэр киһитин көрө иликпин. Ол мин Степаны ити моменнарынан этиэхпин баарым. Мас тардыһыыга кини холобура зрелищнэй мас тардыһыыны оҥордоҕо дии Степан. Үүрэн, тардыһан, хайаан бу утары олорон бу маннык дьону кыайбаппын диэн бэйэтэ маннык физкультурнай үөрэхтээх киһитэ бэйэтэ көрөн мазурунай күүс хайдах наада хайдах гына киирдэ киирдэххинэ диэн аны элбэх үөрэхтээх дьоннорун инниккэ иһин атыннык подходтууллар ба мата дьарыгын иһин онон Сапаны ону киллэрэн бастатынан мас тардыһыыга ыҥырык зрелищнэй оҥордо бииринэн да кини аттыгар эмиэ уолаттар бааллар кинини поддержкалаабыт гынан вот основной идеята Степан кине итинник буола холобура кини били ат кини ханна эрэ движение онда дьон кинини сыссар кини аттыгар сылдьаллар бу Онтон ити манна куоракка киирэн ман бильярдный спорт диэн. Оны эмиэ бильярдный спорду ылан федерация тэрийэн, спорт хауска бильярд остуолун туруоран, эмиэ биир да бильярдный оҕону бильярднай оҥорон, дьэ барытын иннигэр киирэн хайаан эмиэ Саха сиригэр федерацияны официально тэрийэн, билигин чемпионат республики Саха сирин республика чемпионата бильярднай күрэхтэһиигэ Степан аатын иҥэн турар. Аны бэйэтэ да Россияҕа баран бу урожай обществоҕа киирсэн бильярдка бэйэ баран киирсэ сылдьыбыт холобура крестьянскай рынокка сылдьан хомуйан команда хомуйан все баран киирсэн кэлбиттэрэ. Онно эмиэ ити бильярды эмиэ бэйэтэ маннык эмиэ толчок биэрбитэ. Онтон бу бүтэһик сылларга Степаны ылан бэйэтин уолунан хоккейга биэрэр. Степашкатын хоккейга биэрэр, 5 сааһыттан уонна дьэ отец хоккеиста диэн саҥа туох баар диэн направление баар диэн ону дьарыктыыр. Уонна дьэ олох барытын онно ууран оҕолорун бу бары төрөппүттэр оҕолорун бат кини оҕотох төрөппүт буолан илдьэ сылдьыталаан уолан оҕотун уолун холобура ыҥырыктык иккитэ Америка диэн сбордаан хэптэ именно Бостоҥҥа диэн онно сбордаан Чехия диэн сбордаан Авангард Омскай игин диэни аахпаккын даҕаны буолла да. Аны уолун холобура улахан спортка таһаарыам, профессиональный спортка таһаарыам бу именно сахалар хоккейга эмиэ үчүгэй буолуохтара диэн ити бэйэтэ олох ыҥырык туохтуу сылдьыбыта. Кини направлениетын сөпкө баран билин ити хиэнэ билин Америкаҕа оонньуу сылдьар холобура. Инэн улахан кыыһын уола ити киһи наһаа үчүгэй ити кини направлениета. Ону Степан итинник туохтардаах ити бэйэтэ маннык ылсан тугу эрэ ылыстаҕына эбээт маннык до конца тиэрдэр. Холобура хаҥаны киллэр сатыыр кини бу хака сиригэр үчүгэй бу холобура. Ол иһин холобура бу кини үлэлээбитин ханна үлэлээбит сиригэр барыта били тугу эрэ хаҥа көрүүнү наһаа хайыр киллэрэ сатыыр. Итинник үчүгэй бэйэтэ качестволаах холобура. Степан бэйэтэ били айылҕаттан күүстээх айдарыылаах киһи буолан инник дьоннор туспа дьоннор буолаллар били олимпийскай чемпионнары ылан көр чемпион мира ылан көр кинилэр били уже айылҕаттан бэриллибит дьоннор одареннар Ыстапаан олортон туоҕа да хаалсыбат ол иһин тэбис тэҥҥэ күлсэн үөрэн ыллаан хоһоон этэн туойан хэттэ барыларын этэ биир бииргэ сылдьар этэ ол Адлан Бараевтаах ити бары олох үчүгэй Степан олох үчүгэй табаарыстара этэ олох онно инник бары холобура кини любой ыалдьыт кэллэҕинэ любой киһини кытары биир остуолга олортум даҕаны уже олох атыны эптэ ыҥырык үчүгэй тугу аураны таһаарытым манна Лёка атлетика ити чемпионка мира Назарова иһин кэлэ сылдьыбыта Оны иһин биирдэ манна олорон кып-кыратык биир остуолга олорон биир ужин наһаа үөрбүттэр холос Степан олох атын маадык кэпсэтилээн хайаан хэптэ тугу атымма спортсмен спортсмен биир эрэ направление кэстиэн кини вообще атыннык көрдөрөр ону ол кэнниттэн ити Наумов Дималаах иһин чемпионат России тиийэн баран тиийбиттэрэ ол Назарова иһин шубадык били Оо, Якутии дии-дии все баады көстүбүт этэ холобура. Уже били дорооболоһон хайаанын уже Атын мадьоннор эмиэ көрөллөр бу холобур. Онно же любой көрүҥҥэ Степаным үчүгэй отношениета барыларын кытары. Онон тустуу ити тустууктары эйгэтигэр ити Буойсаа Сайтиев буоллун, Адлан Бараевтаах буоллун, олох барыларын кытары чахчы олох үчүгэй. Онтон кини биһиги эмиэ хостоҕо диэки чемпионат мираны игин барытын Степаным баран көрө сылдьым чемпионат России. Онно 2000 сыллаах аан бастаан Олимпиадаҕа бардыбыт. Эй, Пекиҥҥэ. Пекиҥҥэ. Степан эмиэ мунньан, шо баадык Эврика диэн тур группанна хомуллан бары ити Барабанна Верика, Степан, Дьячковскай Һааска, Макаров Айаал, Алевтина Эверстова, ити Лена бары чуоба хамаанда буолан баран чуобаадык Олимпиаданы кимнээҕэр үчүгэйдик, кимнээҕэр сөпкө маннык көрөн кэлбиппит олох барытын. Бары билиэппит киирэн туран, муораҕа сөтүөлээн, ол муораҕа сөтүөлүү Байдахэйэ тиийбиппит, онно Олимпиадаҕа футбола буола турар эбит. Онно Рональдиньо, Месси бары оонньуу дьыллан эдэрдэр буоллун. Рональдиньо хаама, конечно, кыйдаҕастара этэ. Ону иһин биир матчтарын баран көрдөхпүт вообще биэс мөһөх, ну, наши половина половина. Аны еще диэппит, ол кэнниттэн же кынаттанаммыт уже биһи хас да Олимпиада олугу. Ол Степанныын бастакы ол мунньуллан бардахпыт дии, ол хомуллан. Ону эмиэ итинник организаторскай талааннаах буолан илдьэ барарбыт. Убедии гынан, давай барыаххайыҥ, көрүөхпүт, үчүгэйдик диэхпит диэн. Үчүгэй ол кэнниттэн ити дьэ чемпионат мираларга эгинтэ Степаны элбэхтэ иһэртэхпит. Бэйэтэ Павел Павлович Пинигинтэн ыйытабын, биирдэ бииргэ үлэлиибит, онон кэпсэтэн хайыыр буолбуппут. Степаны отон хаама чугас убайым, доҕорум Алексеев Степан диэппэр соһуйар буолла. Степан да диир буолан миигин. Аа, олох чугас убайым хаама чугас доҕорум диибин ону соһуйар онно этэрим оттон. Степан тоҕо ыҥырык маннык киһи этэ диэппэр Байбал этэр. Наһаа бэйэти күүстээх буолан наһаа увереннай этэ дии. Ол иһин киэҥ баа көҕүстээх. Туохха да кыраттан өһүргэнэ сылдьыбат. Хайыыр да онно өһүргэнэр Сапааны кыйахыыр диэн олох ыарахан. Олох туора куһааны оҥоруоххун наада. Атаай олох кыһаллыбат. Барыта күлэ-үөрэ сылдьар этэ. Мин оттон Степан Степанович биһи эдэр сааспыт символа этэ. Тоҕо диэтэххинэ оттон бастатан туран кини Чурапчы орто оскуолатыгар учууталлыы кэлбитэ. Мин оччолорго Чурапчыга бастаан иккис, онтон первый секретарь комсомолга буолбутум. Ол кэмҥэ биһи үчүгэй активнай оҕолор бэйэбит кэккэбитигэр тардар этибит буоллаа дии. Оччолоргуттан ыччаттарга кини курдук үтүө санаалаах, кыахтаах, үчүгэй быһыылаах-таһаалаах киһи уолаттары да кыргыттары да бэйэтигэр тардар буолла. Инньэ гынан Степан биһиэхэ кэлээтин кытта төлөбү хамнаспыт олох күүскэ оргуйбута. Этэргэ дылытан туох баар спортивнай үлэбитигэр, культурно-массовай үлэбитигэр, спортивнай үлэбитигэр дьэ биһи Степанныын Чурапчы ыччатын иһин балачча хамсаппыппыт. Вот. Ити биир, иккиһинэн буоллаҕына, оттон Степан наар оҕо эрдэҕиттэн элбэх оҕо эрдэҕиттэн оттон кини үчүгэйгэ тардыһа үөрэммит буолан саҥаны ылынарга бу ырыынак кэмигэр тоҕуһунан сылларга ырыынак кэмигэр бутуллуу, буккуллуу социалистическай стройтан капиталистическай эйгэҕэ киириибитигэр кини оттон эмиэ биир бастакы эбитэ. Ол курдук ырыынакка киирээҥҥэ бэйэтэ бизнес тэринэн, суол-иис көрдөөн, хаҥа туохтары ну, спортивный инвентарь атыылаан вот, бэйэтин суолун булбута, түргэнник булбута. Степанна ата биһини батыһаннар хаас булдугар туохта умсугуйбуттара эптэ. Биһи эрдэ тиийэммит, это биһи диэн буолла это бары бииргэ почти хаҥалаатахпыт түһэптэ. Хаҥа сиргэ тиийэммит хаас булда маннык эбит. Оччолорго хааһы биһи ыраахтан эрэ көрөр. Кинини дьэ кэритэн бултаан, тоһуйан, ыҥыран, моччуктаан, дурдалаан бултааһын эмиэтэн бары бииргэ хаҥалаабыт дьоммут сөп. Дьэ ол онно түмүччэ-хаччы туттуу баар бөҕө буолла. Ол көрө, ол көрүдүө билим биһигини эргэхситэр. Степан Булкан аһа көхтөөх киһи этэ. Холобура, бу бултаан кэлэн баран хасын Степанча барар буоллубут, хайыгыный диэтэххэ, Хастаабы көрдөрүм, миэхэ хастаабы көрдөрүм. Оо, хастаабы наһаа күүстээх. Чөм барар өйбүт диэн. Нөгөө күннэри мен биир нэдиэлэ бултуу бассар киһи буолла биһиги кытта. Ол чөпөтөҕө маннык тоҕо кэлбиккин да хастаабы наһаа күүстээх да ол иһин кэлбитим диэн. Дьэ уонна кини кэпсээнэ көрө били этэргэ сыыһа-халты тыы ол ону эридьиэстээһин барыта наһаа көрдөөхтүк барар этэ. Ону мин Степанаттан билигин бу Санаатым эрэ хайдах эрэ бу кини ити олорботоҕо ити олорботоҕо олоҕо хайдах эрэ иһитиэхтээх диэммин саныыбын. Уонна бу кини эмиэ булка угуйбут эдэр ыччаттара, доҕотторо билигин үрдээн туран кэллилэр. Бары хамаанда халыҥаата, кини өйдөбүлүн, кини өйдөбүнньүгүн ол бултуур бидэ туруордулар, олох үүрбэ сылларын бэлиэтээтилэр, хаартыска бөҕө, видео бөҕө наар Степан да Степан, ону мин биһириибин. Степан олоҕо халҕанар, Степан хитэ бултаабатах булдун ити уолаттар бултууллар диэммин бэйэбин уоскутунабын. Степан Степанович Алексеев кэриэһигэр ыытыллар тоҕус томтор күрэхтэһиитин икки төгүллээх кыайыылаах ол биир боруонса төгүл призера Павел Друзьянов. Дьэ, Павел бу тоҕус томтор күрэхтэһиитэ атын эн Дыгын да оонньуута кыттыбытын, атын даҕаны күрэхтэргэ кыттыбытын дьэ туох уратылаах күрэхтэһиини? Көрүҥнэн. Оттон ураты диэн көрүҥэ элбэх тоҕус көрүҥ. Аны основной многоборье күрэхтэһиилэрэ сэттэ көрүҥүнэн ыытыллар. Онтон ити тоҕус томтор кэмэ тоҕус көрүҥҥэ киирсэбит икки күн иһигэр. Бастакы күн түөрт көрүҥ, иккис күҥҥэ биэс көрүҥ. Көрүҥэ элбэҕинэн уратылаах буолар уонна көрүҥнэр эмиэ арый силовой соҕустар. Ити бэрэмэдэйдээх сүүрүү баар. Онно ити бэрэбинэ ичээһинэ. Онно өһөс тоббор дьэ элбэх ылар буо. Элбэх күүһү сэниэни ылар. көрүҥ буолар. Оннук уратыта Онтон ити күрэхтэһии кэнниттэн төһө өр буолама киһи чөлүгэр түһэрий? Атын уһун уһун буллаайы. Тоҕус көрүҥ аата тоҕус көрүҥ. Аа дыгын иннэ буолар ол иһин эмиэ тохтаах буолааччы. Биир халаалаах буолааччы. Онно ити үксүн ити дыгыҥҥа хуох көрүҥнэр хэнин ылаллар. Маннык ити дыгыҥҥа баар көрүҥнэр иһин хылыбыһа дьарыктыыбыт буолантан ити Өһөс торбос, үксэ өһөс торбос хайыр эбит аа. Эннин ылар ини хүннү хүннү олох хам ылан бэһээччи өр баҕайы устуннуу сулааччы. Үчүгэйдик дьарыктаабатаххына эрдэттэн эмиэ инник көрүҥ быһыытынан дьарык дьарыктана дьарыктана өһөс киэнин. Оттон олор бэрэбинэ үгүтүн иимээн ылан онно манна бу куоракка бар киһи хата онно хатан дьарыктаммаккын була. Антах тиийэн маҥан курахтайга бэйти. Миэстэ биирдэ гадаҕа Манна кыһыны быһа куул көтөҕөбүт. Онно онно тиийэн уже туоххар хайыгын буллаайы. Күннүгэр илдьэн уураҥҥын илдьэҕин ба. Улууска маннан хайыр күннүгэ биэрэр. Но олоро сынньаммаккын уллаайы куул курдук. Биир тыынынан барыахха наада. Дьэ, Степан Степанович Алексеевтыын хаама эдэр күүгэр күммүтүгэр 1989 сыллаахтан билсэ хаалааппыт. Улуус матадыыты күрэхтэһиитэ болтоҥо буолбута. Аан бастакы күрэхтэһиспиппит. Күрэхтэһиибит онно буолбута. Онно кини Чөрөчө хамаандатыттан кэлбитэ. Мин сопхуос ыаллыы Субуруска атын сопхуос хамаандатынан кэлбитэ. Онтон онно финалга тиийбиппит. Онтон буоллаҕына мин 2-0 кыайдым этэ. Бастакы киирсибит. Онтон Степан Алексеев сразу иилэ хабан ылан биһи Колодезников Петр Валентиновичтыын улахан хамсаныы оҥоро сылдьыбыт биһи хамаандабытыгар киир диэн сразу ыҥыран ылбыта миигин. Бастакы билсибит онтон буолбута. Онтон буоллаҕына Арылаҕым юбилей киһи сайын өттүгэр сайыҥҥы улахан юбилейнай ыһыах буолбута, онно иккис төгүлбүтүн кыайбытым. Онно киисийиппит, мин ыҥыран таһаарбытым быһыыга. Дьон тоҕо эрэ конкретно дьаспыгытын билсиибит, семьянан доҕордоһуубут ол таһааламмыта. Аҕа тоҕо сылдьыахха. Именно масадыыта ыһыах көрүҥэ буолбатах, ыһыах туга буолбатах, туох бар динамика туох баар движение барыта тула эргиччи эргиччи хайыҥлаан Степан Алексеев сразу өйдөөбүтэ уонна вообще бүгүн холор дьарыкпытыгар киирэрэ харбааһын киирэрэ сборга дьамандаайга өрүскэ харбааһын киирэр 100 метр киирэрэ обязательно здесь куобах киирэрэ самое билир упражнение куобах этэ холор итинник упражнение тааҕыламмыта. Уонна оттон штанга кыратаах ылан баран адьас башыбытын бэйэн туохха дылы дьэмистэбитин бааллар миэхэ аҕыйах дьэмниим специально халаалбыт баар. Уонна адьас бүгүтүн силовой тардын итинник барытын биир тугу барытын кини графигын кини олорор. Онно холобура кини халататын оннук 5-4 сыл күүскэ дьарыктаммыт мин адьас наһаа күүскэ дьарыктаммыт эдэр сааспар впечатление хаалбытын наһаа үөрэбин уонна бэйэбин киэн тутабын Степан Алексееваттыыр сылдьаммын бу мастардыытыгар биир кыра да буолла кылааппын киллэрдим дии сананабын. Холор спортивный клуб диэн билиҥҥи тоҕус сылларга ол аһыыр ас суоҕун кэмигэр кини наһаа айар киһи этэ. Вообще вот Степан Степанович мучил этих авантюрист. Алес авантюрист, алес вообще вот республика тыһыгар бастакы зеркальный зал оҥорбута. Тардына кини хантан информация ыларын билбэппин. Оччолорго маннык сиэт суох буолла. Туохтан Онно улахан көмөтүнэн онтон центртан кэлэ сылдьар Москваны бүтэрэн кэлбит Дмитрий Петрович Захаров онно күүс көмө буолуохтаах. Степаҥҥа мин кинилэр туохтарын билбэппин. Кэллэҕим аайы залым уларыйан иһэр. Дмитрий Петрович директорын кытта биир истиэни бата сиэкилэ буолаабыта. Ону холобура ити билиҥҥи тугунан оттон кроссфит залын курдук инвентарьбыт буларбыт ынырык уустук этэ. Араастаан тимири барыта хабааркалатан хайаан тренажер оҥорбуппут. Оннуттан барыта идиэйэтэ кини Степан Степанович. Спортсмен буолуом, спортсмен хайдах холобур күрэхтэһии буоллум, наһаа киэҥ илиилээх киһи наһаа элбэх билбэппин дохуотун төһөтүн били наһаа элбэх спонсорствоны меценатствотын спортсменнарга өйөөн үлэ-хамнас ыыппыта. Уонна холобуруттан кини аҕыйах тылынан эттэххэ кини тула наһаа элбэх киһи мустар. Бэйэтэ оннук обаянилаах бэйэтэ да вообще бүгүтүн киһини тардар киһи киниэхэ кытта кэпсэппэтэҕинэ хайаабатаҕына киһи уохтуур ахтар курдук наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах уонна хаама основной туга хаһан да киһиэхэ ойутуппат наар дьоҥҥо үчүгэй баҕара сылдьар хайда наһаа киэҥ быраастыбалаах киһи этэ.